Nos ta konsiente di e preokupashon ku tin, nos ta konsiente di e krítika ku tin, nos ta konsiente di kuestionamentu i ta p'esei tambe nos ta bai atendé ku esaki, ku ta promé biaha den historia ku AZV ta bai kambia e manera ku dòkter di kas i spesialista ta wòrdu pagá. AZV a hasi un revishon tambe den esaki, komo tin un direktor nobo ku tin un otro pensamentu ku e direktor saliente, i den un kombersashon kuné nos a tuma desishon kaba ku nos ta bai kambia e manera. Awor aki tur dòkter di kas, tur spesialista ta haña nan salario outomátikamente. Sea si nan atendé hopi hende, sea nan ta atendé tiki hende, sea nan ta praktiká manera debe ser òf sea nan no ta praktiká manera nos komo aseguro médiko general, komo gobièrnu ta i komunidat ta expect di nan. I den esei ta bai tin un kambio grandi den e beoordelingssysteem di kada dòkter, ku nos no ta bai mira solamente si nan ta present, si nan ta presentá na trabou, sino nos ta bai midi tambe nan produktividat i tambe nos ta bai midi e KPI's, Key Performance Indicators. Anto si nan ta kumpli ku e produktividat ku nos ta spera di nan i nan ta kumpli ku tur e Key Performance Indicators nan ku ta bai wòrdu stipulá dor di AZV pa tur e profeshonnan, e ora nan ta kobra e volle pond manera ta wòrdu bisá awor aki. Awor aki tur dòkter ta kobra e volle pond i por ta tin no ta presteer pa e ekspektativa ku nos tin di nan, pero apesar di esei tòg ta kobra salario. I mi kier tòg ta bon pa informá komunidat tambe ku tin e Medisch Tuchtcollege. Na momento ku bo tin un keho, sea ku un dòkter di kas òf un spesialista, bo ta sinti ku bo no a wòrdu tratá òf bo no a wòrdu brindá e servisio manera debe ser, bo por entregá semper un keho por eskrito na Medisch Tuchtcollege, tambe via nan website, tambe por chèk esaki online pa entregá un keho i nos ta garantisá ku tur keho ta wòrdu atendí. Banda di esei tambe nos a launch e app, e app pa midi e servisio, den e kaso aki di dòkternan di kas. Tin hopi usuario, masha hopi usuario a download esaki tambe i e petishon na komunidat ta keda hasi uso di e app aki pasobra a base di e ratingnan tambe nos por atendé ku e servisio ku dòkternan di kas ta brinda na nos komunidat. Esei ta e tool ku nos kier a brinda na tur e aseguradonan di AZV por medio di e aplikashon ku nos a launch algun luna atras kaba. Na e momentunan aki e ta funshonando perfektamente, dòkternan ta konsiente di esaki i e meta final ta pa nos mehorá e servisio ku dòkternan di kas ta brinda na nos asegurado.